Malam-malam aku sendiri, tanpa cintamu lagi. Nyanyi aja. Ya nih Dan, aku sendirian nih, nggak ada temen. Nah, ini gue temenin. Oh iya. Gue punya pertanyaan. Apa nih? Hewan apa yang huruf depannya G? Hewan apa yang depannya huruf G? Ayo udah lu. Gajah. Ya, bagus, cakep. Dah. Lagi lah. Apa maning? Hewan apa yang huruf depannya D? Ayo lo. Bisa kagak lu? Apa ya? Apaan? Dua gajah. Ya suwe lu. Dua gajah lagi. Sam. Siap Dan. Dua gajah. Udah cepat 10. Turun. Duh, apa? Berapa kali, Gen? Kira 10. J, ro, du, pat, lima, enam, pitu, wolu, sanga, sepuluh. Wih, Dan lah kesel. Ya udah, naik. Aduh. Wis lah. Sini, duduk lagi sini. Siap Dan. Ada lagi nih pertanyaan. Ada lagi nih. Hewan apa yang huruf depannya T? T. Ya. Ya udah lu. Masa T aja nggak bisa lu. Tetap gajah. Kampret lu. Ya kan? Kan tetap gajah lagi. Udah suruh ke depan. Waduh. Ah, bikin gua pusing aja lu. Siap Dan. Punya anak buah baru agak beres. Aduh. Parah. Terus hewan-hewan apa ya yang huruf depannya P? Orang lagi tanya sama siapa ya? Ini kok Sofian. Halo Dan. Ya, halo. Ini saya udah tahu jawabannya. Mesti jawabannya pasti gajah. Ya, Mbok. Apaan? Pasti gajah. Gue lu masih nelpon aja. Kampret tuh, terkepala di nih. Dasar bloon. Sofian. Bruh.